Saliyang te kunu hanyo chupki tongsinai kepalni kothomano kebono sawui hamna bukrai laibo jesek phano buini bagai kaham khlaidi tobo hamyano hinjago tabukle te mungsa phirok mungrilia te keboni bagai kaham bo saliya hamya bo saliya je borokno puitu chawi kaham khlaioi rikhe ulo nijino no tesa hamya wansugui atrapatri hino te kebono hamjama burilia bororokno puitu khlaioi hamjama rok yaphar kahimke o hamjama no jainanga khiya gari rozora paikhe te tamno khlaije tongkha nijini hamjama no banchirina bagai buibai hamya bo hinjaka chajaka dolbaya bondo baibo hamya hinjaka tabule te aborokno sojo khaimanliya o bukharokno grakmak slamsinai buini bukhano holong hingke ani bukhano ke holong slamanglak deang bukhawa buini bagai kaham wansuke khairokma tongke abo tabungni dino kahamsi hinjakya bukhawa khairokma kwrui wansukma kwrui hingke kaham hinjago kaham kok sanano ke hamya hino hamya kok sanano ke kaham hinbayo au tabungni o sungsar rok joto ulta ong baikha।